Góða kvöldið. Þá vorum við komin hérna í þriðja streymið vegna endurskoðun menningarstefnu Vesturlands. Ég heiti Sigur Steinn og ég starfa sem menningarfulltrúi hjá Samtökum Sveitarfélaga Vesturlandi og hérna með mér Sólveig Ólafsdóttir sem starfsmaður menningarstefnunar og fagráðsins sem var skipað í tilefni að þessari endurskoðun. En hér í kvöld þriðja pallborðið sem af fimm þar sem stefnan endurskoðuð. Og svona svo ég rifjaði upp þá var sett sérstakt fagráð menningarstefnu Vesturlands, svona eins og sagði áðan, en það skipað fulltrúum frá öllum sveitarfélögum á Vesturlandi og auk aðila sem eru í starfandi í menningartengdum atvinnugreinum sem aðalstarf í landshlutanum, svo við tökum það fram. En pallborðið kvöld helgað menningartengdum nýsköpun og stefna kaflans hún hljómar svona svo ég lesa hann nú bara hérna upp, Á Vesturlandi verði stöðug framþróun í menningarmálum og nýsköpun og það bara held ég að sé rosalega flott og gild stefna en samt sem að þurfum við að taka hana svona til umræði kvöld. Og sem fyrir þá höfum við boðið hérna öflugum þáttakendum sem að tengjast þeim áherslum sem eru núna til umræðu og ég ætla nú bara að koma þeim hérna á skjáin og kynna þið til leiks. Og fyrst þá ætla ég að byrja því að kynna hana Kolbrúnu Sigurðardóttur, en hún önnur á tvíeikinu sem rekur leirbakkareið á Akranesi ásamt Maríu Kristínu Óskarsdóttur. Kolbrún er leirlistamaður og þar lifandi þá lifir hún og hrærist í nýsköpuninni. Hún stendur fyrir verkefninu sjálfstæðar íslendingar sem gengur út á að rannsaka íslenskan leir til listsköpunar. Næst það Guðlaug Dröfn Gunnarsdóttir, en hún kona margra hlutverka. Guðlaug skipuleikjandi Plan B artfestivali Borgarnesi. En þau voru einmitt að opna fyrir ákalli á listamenn til að taka þátt í hátíðinni bara núna í dag, þannig að áhuga sömu bent á að kíkja á Plan B artfestival bara á Facebook eða einhvers staðar. En þá Guðlaug að vinna nýsköpunarverkefninu Kúla, sem eins konar örsafn á almenningsstöðum. Og meðfram þessu starfa Guðlaug í safnhúsi Borgarfjarðar, en hún með meistaragráðu í safnafræðum og myndlist. Svo það Þorgrímur Einar Guðbjörnsson sem skapandi kúabóndir frá Erpstöðum í Dölum. Undanfarin ár hafa Erpstaðir vakið ansi verðskuldaða athygli sem skapandi ferðaþjónusta. Samstarf ábúenda við hönnuði leiddi til dæmis af sér skýrkonfettið sem hlaut hönnunarverðlun Íslands á sínum tíma. En þá Þorgrímur öflugur í skipulagningu og þáttöku á hverskins menningarstarfsemi í Dalabyggð. En síðast en ekki síst, Heiðar Marr. Við bjóðum þig velkominn en hann kvikmyndagerðarmaður á Akranesi. Þar rekur hann framleiðslu fyrirtækið Muninn kvikmyndagerð og hefur komið að þáttagerð fyrir sjónvarp og kvikmyndagerð. En meðfram þessu Heiðar í ötull í öðrum menningarverkefnum á Skaganum og einn af stofnendum Coworking þróunarseturs sem nú hluti af Breið þróunar og nýsköpunarseturs og auk þess hann einn af aðalskipuleggjendum iStocks heimildamyndahátíðarinnar á Akranesi. En ég segi bara við ykkur að bara verið innilega velkomin á þetta streymis pallborð og ég ætla nú að byrja þetta eins og ég hef gert við alla hina að brjóta svona aðeins í sín og spyrja ykkur svona léttra spurninga og Þorgrímur ég ætla að fá að byrja þér. En hérna í fyrirtækjukönnun sem var framkvæmd á vegum SSVAF kom fram að hlutfastlega flest fyrirtæki og aðilar í atvinnurekstri sem hafa tekjur að flest fyrirtæki og aðilar í atvinnurekstri hafa tekjur af menningu á Vesturlandi. En hvernig kemur menningin við ykkar starfsemi á Erpstöðum? Já, mér finnst þetta bara mjög athyglisverð niðurstaða hvað þetta er mikill hluti af tekjum fyrirtækja á Vesturlandi sem kemur á menningu. Menningin, hún skipar töluvert stóran sess hérna hjá okkur í okkar rekstri, en við höfum yfirleitt tekið þann pól í hæðina að bjóða upp á alls konar menningaviðburði og yfirleitt þá eru þið fríir. Það að segja, við hefum ekki rukkað inn á það, var einstaka listamenn sem hafa komið, þeir hafa þá sjálfir rukkað ef það hefur þurft. Við hefum verið með tónleika í fjósinu, við hefum verið með listsýningar, við hefum verið með upplestra úr bókum og við hefum verið með föndurdaga fyrir börn og fengið krakka eða reynt að vera eins opinn hústýradag eða barnadag þannig að foreldrar komi með börnin og leika sér og annað í þeim dúr og þetta svona, já, þetta hefur bara tekist bara mjög vel og verið skemmtilegt og svona okkar kannski sín á því að vera að draga menninguna inn í fjósið eða inn í það sem við erum að gera ég kannski einfallega þetta
þetta er athyglisvert, þetta skapar umtal og til dæmis þegar að rithöfundarnir fjórir komu og lásu í fjósinu úr bókunni sinni fyrir jólin 2019 að þá var þetta meira sé aðeins nefnt í kyljunni að einn rithöfundur væri að fara að lesa fyrir kýrnar í fjósinu og erfstöðum. Og nú síðastliðið vor þá hafði ég sambandið Daða Guðbjörnsson og hann kom að málaði nokkra myndir á veggina í fóðganginum í fjósinu og þetta blasi við kúnu þegar það er að borða og hvað er náttúrulega fallara heldur en að hafa góða list í matsalunum sínum. Ég segi það. Við tekjum það öll, við hefum gaman að því að sjá það. Og er það, kemur það þá ekki fram, svona, kemur það þá ekki fram í svona hamingjusamari kún og betri nýttum? Jó, ég, það kemur allavega fram í hamingjusamari hirðingjum, við sem erum að hirða skepnundar, við finnst gaman að þessu. Já, en eins og ég sagði, þetta er kannski ekki verið að skapa okkur mikla tekjur í sjálfu sér, en þetta gera það verkum, þetta er aðdráttarafl og þetta auglýsir líka hvað hægt er að tvinna saman menningu og almennan atvinnurekstur, hingað og þangað. Og það er eiginlega bara stórkostlegt, sko, vegna þess að þarna sýnir menningin getur átt, hún getur fléttast sama við svo margt, sko, eins og þarna er kannski tvennt ólíkt, það er búskapur og svo menningin og þetta er bara að virka mjög vel hjá ykkur. En hérna, svo við höldum áfram, Kolbrún, nú ert þú starfandi menningartengdri nýsköpun og er svona byggt á þinni reynslu, eru fleiri tækifæri til menningartengdrar nýsköpunar á Vesturlandi? Algjörlega, og þetta er náttúrulega ferlst allt svolítið mikið í samvinnu, finnst mér, og að nýta tækifæri sem að liggja fyrir. Þetta er náttúrulega eins og það sem ég er að gera, þá er ég náttúrulega að reyna að nýta þann efni við líka sem er bara á Vesturlandi. Og ég held bara að við getum búið okkur til svo mörg tækifæri í akkur það sem gerum, listin og svo bara önnur starfsemi, að virka þetta saman, samtækt. Já, nákvæmlega. Og einmitt bara kíkja svona, skoða nærumhverfið, þú veist eins og þið eru að gera, svona hvað hafið þið hérna upp að bjóða, en svona mér langar að spyrja meira. Hvernig heldurðu svona í framhald af þessu sko, hvernig heldurðu að það megi bæta starfsumhverfi fólks í skapandi greinum í landshlutanum? Þetta er stór spurning. Þetta er stór spurning. Þetta er alltaf alltaf spurning um rekstrargrundvöll og svolítið styrki og það að fólk líti sér nær og sæki þjónustuna það sem hún er. Að við séum ekki alltaf að fara yfir lækin. Já. Að hérna að nýta það sem er í okkar landsfjórðungi. Mm-hmm. Og samvinna er alveg grundvöllur atriði held ég. Og það er einmitt líka bara hvert partur af samvinnunni. Myndum að halda sko. Já, en Guðlaug, en núna í þessum töluð orðum, þá ert þú að þróa að móta nýsköpun á sviði safnastarfs. Er mikilvægt út frá þinni reynslu að nýsköpun eigi sér stað í safnamálum á Vesturlandi og jafnvel bara víðar á landið? Já, ég ætla bara að leiða mér að fullera það. Mitt verkefni, Kúla, hún er sprottin í rauninni út frá umræðum og eftirspurn eftir svona aukinni faglegri nálgun þegar kemur að safnastarfi almennt og þá er ég að tala um rannsóknir, varðveislu og fræðslu og miðlun og lifandi starf og þetta eru náttúrulega söfn og sýningar, þetta er óformlegu vettvangur menntunar og þurfa að virka sem slík og til að það geti verið þá þarf í rauninni fjölbreyttur hópur á öllum aldri, óháð þjóðerni og samfélagsstöðu að koma að samtali um þetta starf á samt fagfólki. Og það er til dæmis hægt að setja markvissar fræðslustefnur, safnastefnur með áherslu á aðgengi og fjölbreytileika til þess að geta stutt við það. Og svo má ekki gleyma líka að þessi þekking sem fólk getur sótt sér á söfn og hérna í þessu samtali er því fylgir valdefling og því geta söfn og sýninga verið valdeflandi og þar alvegandi bætt lífsgæði notenda sinna og eiganda sem er samfélagi ásöfnum. Mm. Þannig að nýsköpun og bara rýni til gags, það og faglegt starfsfólk, breytt samtal, þetta er allt bara að mínum að þetta er mikilvæg líklar að bara farsælu og faglegu safnastarfi. Það er svona það sem ég er ofta fyrir mér í mínu verkefni í rauninni. Já, og kannski líka það bara að samfélaginu, svona nýsköpun í samfélaginu almennt og smiti út frá sér. Svona, já, í rauninni, okkur er rauninni á þetta samtala, þú veist,
söfn er ekki bara staði þar sem maður geymir gamalt drasl. Þetta er raunni, þetta er vettvangur samtals og Já. Það eiga allir að eiga hlutdeild og þá að opna á svona mismunandi tengingar til þess að þessi staði geta virkað og verið svona lífsgæða bætandi. En það Já. Er alveg mjög skemmtilegt að vinna við það. Já, algjörlega. En já, en Heiðar, nú rauðin koma þér og mér langar aðeins til þess að koma með svona smá leyniupplýsingar en Heiðar hann hérna kom hérna alveg svona 20 sekúndur í útsendinguna sko að því að hann var að vinna, hann var að skjóta efni og þá bara svona ágætt að fá svona mann sem á gólfinu svona og svona með hans ona vinna í vinnunni sinni sko en spurningin svona dálítið tengd þessu en í kynningunni áðan þá talinu svona mörg verkefni sem þú hefur verið að koma að svona mörg áhugaverð verkefni en það blákaldur veruleikinn að frumkvöðlar þurfi að sinna mörgum verkefnum til að halda reksturinn gangandi? Ég held að það sinna bara þannig með allan rekstur að það þarf að sinna mörgum verkum til að halda honum gangandi. Það bara svo skemmtilega við þetta starf að við erum bara svo mismunandi. Þannig að til þess að halda sig gangandi það þarf að gera alveg ótrúlega fjölbreytt, í mínu tilfelli ótrúlega fjölbreytt verkefni og mismunandi. Ég gæti alveg verið bara einhverjum kvikmyndagerð og þá var ég bara alltaf að vinna í Reykjavík. Ég tók þann pól í hæðina innan 2016 þegar við flyttum aftur heim til Íslands 2015 á Akranes. Að vinna frekar vestur, vera frekar að vinna á Akranesi og vinna vestur og vera meira á svæðinu og það hefur bara gengið upp. Þannig að verkefnin náttúrulega fjölbreytt en ég held að það sé ekki öðrum rekstri að þú þarft alltaf að vera með fullt af verkefni og fullt af hlutum í gangi þá þannig að fyrirtæki bara fungeri. En segið þá bara öðrist í þessu starfi, frumkvöldastarfi, hvaða starfi sem það er að vinna, hvað sem þú kallir þetta að þau eru bara rosa mismunandi sem gerir þetta alveg ótrúlega skemmtilegt og spennandi og tækifærin á vestunum er nefnilega ógeðslega mörg. Ég bara svona hoppað í þau, eins og með co-working dæmið. Við vorum hérna fjögur á skaganum sem stofnum það, við vorum mjög fluttu vestur, Heimir og Rut, þau gera góða hluti þar. Þetta var andrar vantaði og síðan kom Breið og stækkaði þetta og við fórum bara inn í það koncept og hérna þetta var bara svona tækifæri sem var til staðar. Núna held ég sé að koma svona skrifstofur og nýsköpunarsetur eiginlega bara á flest svæði á Vesturlandi. Já. Sem er bara frábært. Þetta var ekki til hérna og maður bara svolítið að horfa í tækifærin. Hvar eru möguleikarnir og hvað er þetta að gera? Til þess að láta sér rúlla áfram. En ég veit ekki, ég hef ekki þekkin, ég hef ekki búin að gera annað í 14-15 ár. Þannig að fyrir mér er þetta bara sama og hvað hann er vinna sko. En Já. Eins og ef þau eru fjölbreytt verkefnin sem gerir þetta ennþá skemmtilega og því skilji ekki að fyrir ekki miklu fleiri í þessu. Sko. Það er svo ótrúlega mörg tækifæri í gangi og Vesturland er eiginlega bara alveg bara býður upp á svo margt í dag að fara bara fullt í menningartengda starfsemi og eins og sagðir með hérna könnunum sem það gerir. Hún er bara stór merkilega og kemur svolítið óvart að hefna. Sko. Mm-hmm. Já, það gerir það, einmitt, sko, og svo hérna veltum að líka einmitt fyrir þessu sko hvort að þetta skapandi hugsunni sé einmitt svo að fólk taki eftir því sem er hérna er í umhverfinu sínu og ná að grípa þessi tækifæri, það er ekki svona ákveðin skapandi hugsun líka? Jú, en leið og byrjar að vinna við eitthvað og ert í því að nú daginn í vinnutímanum, skapandi hugsun er bara eitthvað sem að lærist líka, þú hefur einhverju skapandi hugsun fyrir og en síðan lærir þetta bara og lærir að notin og nýtin og hann lærir að ná í réttu verkfærin og sjá hlutin. Það er oft settur einhver stimpill, listir, frumkvölar, það verður þetta stórt og mikið og fólk kannski bakkar þegar heyrir þetta fyrst. En í grunninn er þetta bara vinna eins og allt annað. Þú þarf bara að læra að nota verkfærin sem þá hefur og það kemur bara með tímanum og raun gætu allir verið í einhverju skapandi hugsun og í skapandi greinum. Þetta er bara eins og þetta er bara þessi alltaf verið að setja nýsköpun, frumkvöðlar, list, þetta er alltaf eins og gildislaðið einhvern veginn, þetta verður einhvern veginn eins og margir sem að einhvern veginn bakkaði að heyri það, hafi ekki trú að þetta geti verið 100% starf eða hvernig sem það er, en bara menningin er allt í kringum okkur og einhvern veginn verður hann til, það er fólk að vinna við þetta alls staðar á landinu. Já, og svo þessi klassiska spurning, já, ok, starfar er við listina, en hvað ætlar að gera svo í alvörunni? Þú veist það, kannski svona það sem að... Já, ég er búin að
ég er búin að vinna þetta í 14-15 ár og næstu 10 ár í eigin starfsemi. Ég er ennþá fólk sem spurningur á æstingum mínum, sko. Nákvæmlega, nákvæmlega, það veist en þetta er eitthvað sem er samt að breyta, sko. Þetta er það, það eru komin í háskólar sem eru að kenna listur og hérna í öllum greinina og fæði ljósmyndum og kvikmyndagerð og svona sem er komið inn og svona alltaf klassiska myndlist og arkitektur og grafísk hönnun og svona, þannig að vonandi þetta breytist, en það tækir þarna svo sannlega til staðar og sérstaklega inn á Vesturlandi, held ég. Ég held að sé alveg rétt hjá þér, sko, þannig að en hérna, það er alveg bara 100% rétt. En við skulum halda áfram og kannski áður við höldum áfram að ég minna þá sem eru að horfa hérna sem eru á Facebook og það er hægt að skrifa í kommentin ef að fólk hefur eitthvað til mála að leggja og ábendingar eða eitthvað sem að kemur hérna fram í hérna sem að svona kannski, já, einhverjar hugmyndir, við erum öll að hugsa alltaf skapandi hérna og við skulum þá bara, ég ætla að byrja því að fara hérna í fyrsta markmið í nýsköpunni og ég ætla að varpa hérna upp á skjáin hjá mér. Þið kæra pallborð, þið sjáu þetta víst ekki, er það hérna, en ég ætla að lesa hérna upp markmið, fyrsta markmið undir nýsköpun í hérna í þessum kafla. En markmið er að greiður aðgangur að ráðgjöf og fjárstuðning við nýsköpunarverkefni í menningamálum. Og með þessu fylgja tvær aðgerðir og önnur er að ráðgjöf fyrir nýliða rekstri sem tengjast menningu og listum. Annað að samantektu fjármögnunar möguleika fyrir nýsköpunarverkefni, skilmála og umsóknarfresti. Og þetta kannski svona, að má nú kannski segja þetta snýr svona daldið að okkur hérna hjá Samtökum Sveitarfélaga Vesturlandi. En hversu mikilvægt er það að hafa gott hérna upplýsingaflæði, Kolbrún, ef ég kannski svona beinir sér spurningu til þín? Upplýsingaflæði skiptir öllu máli og þetta er ómetanlegt að hafa þennan stuðning líka frá eins og ykkur að geta sótt fjármagn þegar þú ert að koma fram með nýja hluti og nýja hugmyndir að öðrum kosti kemur þeim jafnvel ekkert í framkvæmt. Þetta er stórkostlega mikill og góður styrkur og stökkpallir út í það sem maður er að gera, myndi ég að segja. Já, og svo kannski líka bara er rauninni kannski, sko, að þau nú vill til að ég var einu sinni sko hinum með borðið frá því að vera Amerikafulltrúi. Mér fannst svo mikið værið það að fá viðurkenninguna, þú veist, þetta væri það góð hugmynd að það mætti halda henni áfram. Er það kannski eitthvað sem þú út upplifa líka í þinni? Þetta skiptir öllu máli. Ég hefði kannski bara sett skóflunum til hliðar ef ég hefði ekki fengið stuðning frá ykkur. Þetta að labba með fötur og skóflur allt land að sækja leir, þetta er kannski meira að segja og vinna hans og allan og hreinsa og komunum í það form að maður geti búið eitthvað til úr honum. Já. Og náttúrulega stefnan að fara framlega eitthvað úr heimabyggð finnst mér bara óbáslega spennandi. Já, algjörlega. Þorgrímur, það stendur nú hérna í sóknaráætlun Vesturlands sem að núna er í gildi að það eigi að fjölga umsóknum í hérna í uppbyggingarsjóðin, uppbyggingarsjóð Vesturlands. Þá var ég að tala semst markmiði í menningamálum og að fjármagn muni aukast. Hvernig förum við að því? Er það kannski bara með til þess að fjölga umsóknum? Er það meira kannski meiri áherslur í kynningastarfi? Að auglýsa sjóðinn? Já, þú veist að þetta fyndi, ég veit ekki nema að ég sæki yfirleitt þrjár eða fjórar umsóknir í uppbyggingarsjóðnast í hvert einasta skipti sem að umsóknarfresturinn er gefin út fyrir alls konar verkefni á þessu svæði. En það er náttúrulega sko, það þarf að fylgja fjármagn og eftir sem að þetta er meira sem að fleiri og betri og stærri verkefni sem að er í gangi að þá er erfiðar að koma peningunum út til smærri aðilana ef maður orða þannig því það þarf líka að horfa svolítið þangað. Við getum ekki engungu horft á að leiða stór verkefni af stað. Við höfum ekki nógu mikla peninga til þess því að litlu verkefnin eru rauninni alla fjaðirirnar sem að þarf til þess að hylja kjúklingin sko. Það er ekki nóg að vera bara með kampinn eða eitthvað slíkt. En það sem við höfum, sem er líka mjög stert fyrir Vesturland, það eru allar þessar, við erum með 3 framhaldsskóla á Vesturlandi. Við erum með 2 háskóla á Vesturlandi. Og þarna er opbáslegur akur sem að hægt er að vinna með. Og til dæmis eins og að koma með nýsköpun og annað inn í einhverja greinar hjá þessum skólum og fá þarna flæði út til atvinnulífsins og til samfélagsins og þá náttúrulega er uppbyggingarsjóðurinn alveg kjörinn vettvangur til þess að hjálpa frumkvörðum sem eru á þessum aldri, sem eru í þessum skólum, til þess að
gera sín tilraunaverkefni. Þannig að þegar fólk komið á fimmtugsaldurina, þá þurfum við ekki að vera hlaupandi kvipin og kappi með fötu og skóflu að leipa einhverju hráefni til þess að meðhöndla sem að það búið að vera að bíða eftir að gera í 30 ár. Já, og það er okkar jarður, hann er svo frjór með allar þessar skólastofnanir og allar þessar gróski fyrirtækjum á Vesturlandi. Og mörg þeirra eru mjög öflug og styðja vel við menningastarf. Og vilja ekki einu sinni bara sveitafélagi heldur bara á öllu Vesturlandi. Já. Og vilja gjarnan taka þátt í þú veist menningarstarfinu sko eða svona vilja svona vera svona hluti af grasrótinni og það er eitthvað sem að manni finnst vera mjög verðmætt þegar fyrirtækin eru já ég ætla bara að segja það eru bara nógu hugrökk til þess að vera með þannig að það er alveg frábært sko. En hérna það er líka spurning um þú veist er þetta eitthvað sem að sko þarf að koma betur inn hjá ríkisvaldinu varðandi það með skattafslætt og annað þegar að fólk er að styðja við uppbyggingu á menningu og samfélagslegum viðburðum eða samfélagslegum verkefnum. Já. Til þess að tryggja það að það sé ekki bara að koma fé frá hér opinbera heldur að atvinnulífið og einstaklingar sjái virkilega hagið í að setja pening inn í uppbyggingu á menningarlegu viðburðum sem dæmi. En svo verða nákvæmlega, það er rétt, en svo getur náttúrulega hérna svona styrkur legið í ekki bara að þú veist að fá peningana sem eru náttúrulega, jú, þetta vitum það öll að það hjálpa mikið en það er líka kannski að fá ráðgjöfina, að fá aðstoðina og það vil til að hérna manneski sem heitir Hlédís Sveinsdóttir, ég veit nú ekki alveg hvað það er, konnustu við hann eitthvað, jú, nei, fyrir ekki að ég er að stríða Hlédís mín, en hérna, en Guðlaug, finnst þið það, hérna, skiptir það sköpum að fá, þú veist, aðstoð, hvernig maður kemur sköpuna eða sem sagt menningverkefnum á stað, er það mikilvægt? Já, algjörlega og ég meina í mínu verkefni til dæmis, ég er bara ein að flippa, þú veist, og þessun er mjög gott að koma og varpa þessu á aðra sem vita miklu meira og hafa kannski stærra tengslanet og breiðara, af því að það eru verkefni oft sem þurfa að snerta á mörgum hliðum, þið vantar kannski tæknifræðing og svo vantar þig forvörð og svo vantaði hérna hönnuð og smið og hérna þannig að það er ofsalega verðmætt að hafa þennan aðgang í rauninni að ráðgjöf það sem að bara segjusteinni bara með símaskrána sko. Já, bara það er einmitt sko bara gott að segja þetta, það er bara hægt að tala hérna um mig og svo hérna getum við líka einmitt miðlað, það er náttúrulega hellingur af öðrum ráðgjöfafyrirtækjum sem við getum allavega svona tengt saman og hérna og Heiðar, talandi það, þú veist, já, en talandi það Heiðar, þú veist, þannig að tengslanet, er það ekki eitthvað sem að þarf líka aðeins að efla og auka? Jú, ég held að það sé svona, það sem að, sérstaklega við horfum bara á okkur inn á Vesturlandi er eitthvað sem að er að, ég held að við þurfum að styrka enn frekar fyrir allt svæðið að styrka tengslanetið, varði nýliðin og annað, þá er það oftalega frumskóra og það byrja í einhver frumkvöla starfi, þú ert að koma á stað og þessi styrkir og þetta sem SSVAP til dæmis uppbyggir sem það gerir einhver frábært. Ég held að SSVAP gæti verið nú kannski einhver svona semi miðstöð í að tengja fólk saman. Ég man nú að ég voru með hana í Borganesi með hana hvað hétt aftur? Ég búin að glema hvað þetta hétt. Þið voru með svona tengslanet, menningar tengslanet, hérna, mann ég hvað hétt. Vilbrið, Já, en svoleiðis, sko, tengslan er leiður bara í samtalið um þá hlutin sem það gera og fær feedbackið og eftir eftir leið eða geti ég gett eitthvað betur eða þá náttúrulega færðu ekki nóg með að fær þekkinguna. Það færðu líka bara sjálfstraustið og færðu, ég ætla að fara næsta skref, ég ætla að gera meira og þetta skiptir líka á máli og færðu og hittir fólk sem er með reynslu, hefur gert hluti og það er að peppa þér, það er að hjálpa þér eða þá að leiðfinna þér og þetta skiptir náttúrulega gríðarlega máli og það verður því svo sniðið að vera búið til bara einhver svona kjarni eða eitthvað í kringum þar sem að fólk getur bara að leitast í einhver frumkvöld að fara búið til hugmyndir næstu umsóknir uppbyggingarsjóð tengst hann eitthvað á Vesturlandi já, náttúrulega sko, komin hérna bara nýsköpun hugmynd, menningateint, bytni það gerist ekki betra sko
En tengslanetti er bara eitt mest í mikilværa í þessu, er bara aðstoðin og peppið og geta leita ráða. Það skiptir það gríðarlega máli, eins og Guðlaugur sagði áðan, þá eru rosa margir sem eru einir í þessu. Ég yfirleitt einn þegar að byrja eitthvað, kannski með tepissi eitthvað svona vittinsing með mér, en yfirleitt einn bara eitthvað að hoppa á stað og þá Það rosa gott að geta leitað eitthvað og fengið feedbacki og samtali og það skiptir máli. Því hugmyndin alltaf geggjuð þarna, ég ekki geggjuð þarna, það eitthvað að. Þannig hún kannski bara miðlungs og þú getur bætt hana. Já, nokkulega, það er einmitt þetta. Þú hittir alltaf naglanu höfuð þarna, finn einhvern annar vitlisík. það er svona, sem að það er oft þegar þeir tala saman að verða eitthvað geggja til sko. Já, bara, já, gott að vera með allir hafa meina mjög í niður til að geta kastað hugmyndum í. Já, nákvæmlega. En herðu, við þurfum að halda áfram. Hérna, byttu nú við og ég ætla að varpa hérna upp á skjáin næsta hérna næstu markmiðum. Eða sérst hérna, næstu markmiðum. Og við skulum að sjá, allt að gerast hérna í live sko. Og það hérna einmitt samstarf. En það samstarf við fyrirtæki öðrum atvinnugreinum á Vesturlandi og þarna fylgja líka tvær aðgerðir og þær hljóma svona. Uppsetning nýsköpunarsetra með rými fyrir frumkvöla í menningamálum. Og aðgerð 2 að skapaður verði samstarfsvettvangur til að tengja saman hönnuði og fyrirtæki á Vesturlandi. Þetta nú svona kannski bara svona daldið framhald af því sem við vorum bara einmitt að ræða hérna Og mér langaði bara til þess að dvelja aðeins við hjá þér, Heiðar, af því að þú komst nú á því að stofna coworking og hérna coworking, er það svona suðupottur skapandi hugsunir? Coworking á Akranesi? Já. Coworking konceptið er náttúrulega bara frábært dæmi að fólki í mismunandi greinum komi saman og hérna, yfirleitt er þetta minni fyrirtæki einstaklingar og þar verða til einhver brjálaðislegar góðar hugmyndir. Coworking á Akranesi, já, hér mikið af skapandi skemmtileg fólki og hér hafa orðið til mjög skemmtileg fyrirtæki, bara borðum coworking og sem var að vinna annars þar og stopnaði síðan eigi fyrirtæki út frá því. Þetta bara gríðalega mikilvægt fyrir öll samfélag bara að halda fólkinu sem heima sem að gera hluti sem að mér langar að gera, að þau geti búið í raun hérna og unni hvar sem bara störfum staðsetninga ofan að þetta bara skipta gríðalagi miklu máli bara fyrir byggðalagi þannig að þetta já, við kaffivélina í kóvarkastöðum þá verða til hugmyndir og verkefni sem verða oftatíðum að veruleika þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem að á bara eftir að stækja og Akranesi og verða vondi til í öllum öðrum sveitafélag á Vesturlandi. Sýnist að þannig er að vera til í Stykkishólmi og Snæfellsbæ núna. Já, þetta er svona dálítið í þróun núna og sérstaklega COVID kennt okkur þetta og að við getum rauninni hvað sem er og það er svona og raunin er það bara það vantar bara hugmyndaflögið. Þú veist, þannig að Kolbrún, ertu ekki sammála því að þú veist að það er raunni staðurinn kannski skiptir, ég ætla ekki að segja skiptir ekki engumáli en það er kannski frekar bara svona hugafarið. Það í allt staðum skiptir kannski ekki öllu máli en í mínu tilfelli þegar maður er stóra opna á svona þá skiptir staður líka máli en náttúrulega bara fólki í kringum mann skiptir máli og hvernig umhverfið og hvernig tekið á móti manni það finnst mér skiptir öllu máli og þetta eins og niður á breið nýsköpunarsetri, þetta stórkostlegur staður þar kynnist maður fólki það sem að maður getur einmitt lagt svona einhugmyndir og það verður eitthvað alveg nýtt úr því. Já, algjörlega. Við langar einmitt svona að því að það er verið að tala hann svona samstarfsvettvang og ég ætla bara að segja það er alveg æðislega gaman að koma í Leirbakaríið upp á með þetta að fá spjallið við ykkur stöllu sem eru það. Það verður svona mikið svona, var það svona hugmyndir að búa til ykkur svona í slettinu, svona hangout stað? Við fáum alltaf helling út af því að við erum svona einirkjar og vinnum mikið einar og þá er það bara svo dásalegt að fá fullt af fólki inn kynna það sem við erum að gera og okkur finnst ópasslega gaman að tala okkar vinnu sem að er ábyggla svolítið svona sammæli fyrir okkur öll hérna að þetta er eitthvað sem við erum stolt af, þetta er okkar ástríða og þetta er það sem við erum að skapa og það sem að lífi gengur út á í raun og veru og
Náttúrulega án þessara samræðu þá náttúrulega væri ekkert leirbakari til og það væri ekkert að gerast. Ef við hefum ekki kunnana, það væri ekkert að geta. Já, maður gleymið, já, einmitt, maður þarf alltaf að hugsa það að kúnarnir, þau hérna, og þeim finnst skaman að koma. Ég held að það sé akkurat, þið hafið, svo í rósinu ykkur aðeins, þið hafið nelt það þarna, þú veist alveg, ég bara til hamingju með það. En hérna, Guðlaugur, þú ert nú bara að byggja um orðið. Já, nei, ég bara, eins og hann var að tala um áðan, hann Heiðar með bara, þú veist, að fá fólk til að koma aftur líka og þetta, en það er líka í meginn markmið sóknar áætlana Vesturlands það sem er fjallað nýsköpun og atvinnu með því móti að eiga stuðla vexti atvinnulífs og auka nýsköpun og hækka menntunarstig og fjölga störfum án staðsetningar. En þessi hlutir eru allir samhangandi. Ég er alveg í skapandi greinum og ég er listakona og en ég er líka fjölskyldumanneska og það skiptir mér miklu máli að það séu góðir skólar og þú veist eins og hérna í Borgarnesi að frábær heilsugæsla með æðislegum læknum, þú veist, og það er bara, þú veist, það er líka einhvað sem skiptir máli að fólk sæki í svona staði til þess að starfa við fög og geira sem þarfnast ekki endilega nákvæmra staðsetningar á höfuðborgarsvæðinu, sko. Þannig að það er líka mjög mikilvægt, þetta er allt eitt mengi, sko. Þetta finnst mér mjög athyglisvert, sko, þú veist, að búa til samfélagið, að þú veist að samfélagið leiði að þessu svona aukna sköpun og svona listir. Þorgrímur, þú veist, eins og í Dölunum, þú veist, eru tækifæri til þess að byggja upp á skapandi greina, því núna hefur búin að vera mikil gróska í svona sögutengdir ferðaþjónustu undanfarin ár? Já, ég held að það sé engin spurning, það er svigrúm til þess. Og það eru tækifærin hér í Dölunum er ekkert færri heldur en annars staðar. Nema síður sé. Nema síður sé og það maður sér það líka bara, það hefur verið alveg mjög góð, eins og mjög svolítið magnað að Vínland setri sem farið á stað og það er miðið COVID, það er bara, við býðum bara öll spennt eftir að komast þar inn, mæli með því. En hérna, en við þurfum að halda hérna áallinn og er ég svona farið að vera maður með svipuna og við ætlum að vinda okkur í hérna næstu markmið en það er stuðningur við nýsköpun í formi samkeppni og eða verðlauna. Þetta er mjög athyglisvert og aðgerðin sem fylgir þessum markmiðum er að nýsköpunarverðlun menningarverkefna verði úthlutað reglulega. Já, hvað segir þið? Erum við að fara að halda svona Óskar Vestursins? Kannski þetta er svona kannski spurning til kvikmyndagerðarmannsins. Já, Óskar Vestursins. Eða sko, þetta er ekkert vissu hugmynd að vera með einhverjum kvartni við þetta. Allir þeir sem að starfa við nýsköpun og frumkvölar, það er hafa það er mjög langt áfram á metnanum ástriðinu verkefnum ánum sem að borga fyrir það, þannig að öll kvartning er til í stóða til að halda verkefnum áfram því það geta lið hástaðan að fara fyrstu innkominum til þín, launin þín eða lengið til þessuna þannig að auðvitað öll kvartning fara til í stóða því ég segi, þetta er oft harður bransi og þú tekur tíma að koma sér fram stall að þetta verði atvinna, þannig að af hverju ekki að vera með ekki, eða ég veit ekki hvort það er að vera með einhverja velunhátíð eða að vera með bara einhverja samkeppni sem fólk getur, eða sýningu sem fólk getur kynnt hugmyndinu sinnar eða í hvaða formi sem er, en ef þetta endilega gefa óskarskyttur þá bara þú ert menningafulltrúinn. Getur kallað Óskar, veist ég hann. En öll vatning í hvaða formi sem hún er, jákvæð kvartning er bara til að skoða til þess að halda fólki á tánum og sýna því að við höfum áhuga að hvað er að gerast og hvað þau eru að gera í öll nýliðinu þessu og það væri bara til ennþá betra og skemmtilega verkefni en ég segi bara af hverju ekki. Já, Kolbrún, hvað er stér fyrst er að þetta sé verðugt verkefni að vera með svona einhverja verðluna eða svona allavega viðurkenningar útlutunir? Þú farið að gera velmið ekki greið. Það er ekki greið til að búa til verður en grip. Ég held svona einhver verðlauna afhending eða einhver styttu afhending sé kannski ekki endilega málið. Heldur þessi viðurkenning að fólk átti sig á þessi að gera góða hluti og sú viðurkenning og umtal, það skiptir meira máli. Held ég heldur en kannski einhver stytta per se. Og ég held að svona samtal á milli hönnuða og í nýsköpun og annað. Það skiptir meira máli að
þessi kannski skellt í eina svona góða hérna málstofu eða hitting hjá skapandi fólki. Mm-hmm. Og þar kem ykkur uppskýr út úr, ég held að það væri skemmtilegt. Já, það getur verið mjög skemmtilegt sko. En svo er það náttúrulega núna, svo ég nefnir það hérna Eyrarósinn, það er náttúrulega er svona viðurkenning sem er í gangi og er veitt að listahátíð í Reykjavík og hérna Æsland er núna, flugfélag Ísland er vist ekki til. Og já, langt síðan að það var þetta ekki til, en hérna, en Þorgrímur, heldurðu að það muni hafa mikla þýðingu fyrir svona að fá svona stór verðlunarsvæðið, þú veist eins og til dæmis Eyrarósina? Já, það er náttúrulega engin spurning, það er þið gífurleg hvatning inn á svæðið að fá slíka viðurkenningu. Mm. Og öll svona viðurkenninga er að hennu góða og við munum nú, og það er kannski ennþá vera að veita hérna frumkvælaverðlun Vesturlands, ég er ekki alveg kláraði hvort að það hefur verið gert alveg undanfærið en það sem þarf að gæta náttúrulega í svona, það er í rauninni að verðlunin sé verðskulduð, að þessi ekki gengisfelld eða þessi viðurkenning skiljiði. Það er kannski okkar akkilesar hæll, gæti verið kannski sá að það sé nógu margir kröftugir og öflugir aðilar eða viðburðir eða annað sem að geta barist því það er ekkert gaman að velja milli bara tveggja eða þriggja. Við þurfum að það þarf að vera svolítið svona í nammibarnum að velja úr. Og þá sér maður líka flóruna og þá verður þetta miklu verðskuldara heldur en já, bara einhvers sjáu hvað vart í sætri skirtu og tala um það. Nákvæmlega, þetta er góða punktur. Það er engin spurning. Þetta er virkilega góð hvatning og ég hef fengið töluvert af viðurkenningum eða við hérna á verkstöðum fyrir okkar það sem við hefur verið að gera og sumar þeirra hafa komið svo gjörsamlega á óvart að það var bara eiginlega mjög erfitt að meðtaka það að einhver úr einhverjum alltur geira skildi hafa tekið eftir manni. Er þetta ekki bara hóverðin að tala allt frá Grímur? Já, kannski er það, en það er bara líka þannig að ef maður, þegar maður er að vanda sig, mm-hmm. þá er, og uppsker eftir það, þá verður, það er svo erfitt að meðhöndla það og koma því áfram á þess að maður glutri því niður. Já. Og þegar maður verður, þegar maður fær svona fallega viðurkenningar, þá er ekkert endilega þar að munirnir séu eitthvað per se. Það er eins og Kolla sagði og þetta öll. Það er þessi umbun sem við erum að fá. Við erum að fá viðurkenningu á því sem við höfum verið að leggja fram. Okkar leikaraskapur eða hvað sem almenningu vill kalla þetta. Það er þess virði. Já, algjörlega. Það er vel sagt. En svona, það er endar, ég ætti vel bara að koma að hérna, að það eru vissulega nýsköpunarverðlun veitt á Vesturlandi, en þau eru kannski svona meira tengd atvinnulífinu, að það sem er svona tengd atvinnu og nýsköpunar og eru veitt hérna árlega. En við langar kannski, fyrst ég var að minnast á Eyrarósina, þá langar við svona til að spyrja bara hreint út til þín, Guðlaug, því að þú ert nú einn af skipuleggjendum Plan B, Artfestivali Borgarnesi, sem hefur komið að Eyrarósalistan, hafði það eitthvað að segja fyrir ykkur eikastafi? Já, það er bara stórkostlegt og það er bara alveg stórkostleg viðurkenning að vera að fá þessa tilnefningu tvisar. Þannig að það er æðislegt og það er einmitt þessi, þú veist, umbun sem Þorgrímur er að tala um, þú veist, bara klapp á bakið, flott, þú veist, þetta er ekkert, við skiljum ykkur alveg, þú veist, mm-hmm. Þetta er alveg, það er bara stórkostlegt. Já. En það er að koma hérna aðeins inn hérna í, hvað segirðu? Já, og bara hvetur áfram, þú veist. Algjörlega. Hvetur bara áfram, því oft er bara umhverfið mjög, mjög erfitt. Já. Og þó að það sé ekki verið að gera þetta peningana vegna, þá er það samt alveg stór breyta sem oft gerir erfiðara. Að fólk er að vinna alveg 100 tíma launalaust við svona hátíðis. Já. Þannig að það væri bara alveg frábært að fá Eyrarósina bara og fá pening, sko. Nákvæmlega, nákvæmlega.
En það að koma hérna svona komment til okkar að hún Þórdís Sif segir hérna að það sé alveg frábær hugmynd að vera með sýningu eða nýsköpunar hátíð þá tekið þannig að það sé tengt á menningunni en hún Hlédís, hún hérna líka hérna á kantinn og hún að senda hérna sem að ég verðilega bara lesu upp sko að sérstaklega flott er að rótgróna ratvörugreinar fara inn í skapandi greinar menningu og nýsköpun rokk prik á ykkur kæra rjómabú svo að leirbakarið ekki bara geggið búð heldur algjörlega frábær námskeið líka þið hinir eru líka fín þetta alveg bara hérna þetta getur þetta bara algjörlega þetta var nú bara viðurkenning sko en já en við þurfum að halda á spöðunum þannig að ég hérna veð hérna yfir í næstu markmið en það kynning á nýsköpun og skapandi atvinnugreinum og þarna fylgja þrjár aðgerir að hvetja til kynningar og nýsköpun fyrir kennara á öllum skólastigum og þeim tækifærum sem félist í hönnun og skapandi störfun kynning á nýsköpun og aðilum sem vinna að nýsköpun á svæðinu og þáttaka í stærri verkefnum sem miða því að kynna nýsköpun og hönnun til dæmis hönnunamars, listan landamæra og samnorræn verkefni Já, og ég ætla svona kannski aðeins að beina athyglinni að þér Kolbrún af því að þú þetta snerti svona daldið á leirbakarein og kannski svona stíni starfi og sérstaklega þetta með nýsköpun fyrir kennara á öllum skólastigum. Hvað finnst þér þessar aðgerðir? Mér finnst þetta reynda mjög sniðut og það má alveg skerpa á hérna, nýsköpunar kennslu fyrir kennara á í raun og úr öllum skólastigum. Þó að það komið sterkar inn, þannig að nýsköpunum kemur grunnskólan mjög sterku þáttur í dag. Þegar ég var að kenna vestur á fjörðum þá hérna sendi ég mína nemendur meira minn alla þangað og ég veit í Brekkubæðaskóla þá nýsköpun mikið hérna, mikið kennt. Og svo náttúrulega erum við að fara að kenna nýsköpun í Fjölbraut líka. Ég búin að skrifa námsbraut þar fyrir það sem að nýsköpun hluti af hérna brautinni. Já, það einmitt komið listnámsbraut eða ekki? Já, svona grunnur að lýsa. Já, grunnur að lýsa breytið. Já, en það bara stórkvæslegt, það einhvers það verið að byrja, sko. Það alveg hérna, alveg æðislega flott hjá FFA. Já. En hérna, en hvað þáttökun í svona stærri verkefni og svona landsvísu, svona eins og Hönnunamars og jafnvel bara út í landsteinuna, samnorræn verkefni, finnst ykkur, haldið þið að séu tækifæri fyrir okkur á Vesturlandi þar? Algjörlega og hérna hönnunarmars reyndar það vill svo til ég seti þar í hérna verkum stjórn tvisvar og núna sem sagt hérna í að stýra auðburði fyrir leirhaldafélagi á hönnunarmars. Og hérna þeir einbeita sig svolítið mikið að Reykjavíkursvæðinu en til dæmis leirhaldafélagi við teygjum okkur út á land þannig að við verðum líka hér á Vesturlandi. Þannig að hérna að því það skiptir okkur máli að það sé ekki eingöngu í höfuðstæðinu, heldur höfuðstæð Vesturlands líka. Nákvæmlega. Heiðar, finnst þér þetta verið eitthvað sem við ættum að gera, sko, að því vorum að tala áður tengslanetinn, sko, ættu við kannski að nota þá sameiningamáttinn til þess að þrýsta á til dæmis þessu hönnunarmars, hönnunarmars er búinlega mikið svona í umræðinu núna hjá okkur hérna, að koma svona og sjá hvað hérna bara á þröskuldinu hjá þeim? Ekki spurning sko, og reyna líka bara að fá hönnunum að vera með einhver hluta af sýningunum sem hér í bænum. Ég þá ég að tala með Akarnes, en alveg að fara alltaf lengur og lengur að byrjum stuð. Ég held að það sé rosa sniðið og hátíri reyka hvað alveg verið að horfa á Akarnes. Bara sem þá með staka viðspurði og stuttar ferðið og þá verður þeir alltaf að horfa í erlendu blaðamennumar. Bara og stækka það, en sama skapi leið og blaðamenni fara að koma inn í bæinn þannig að það kemur umfjörðuninn og áhuginn og það kannski verður áhugi heimamanna líka meiri ég held að þetta myndi styrkja bara allt fyrir okkur ef við fengjum þessa stóru hátíð til að koma og vera með annarkort einhvern hluta sýningu eða pappborð eða bara hvað sem og ég veit að erfus hefur komið ykkur tvísort með viðburði og þannig að þetta er gerlegt og það bara spurning hvað þarf að gera til að fá þau til að koma hingað en ég já, nákvæmlega kollegar einu leiðinni með þetta hingað já, við erum komið með bandamann það allt eigi manga okkur í það sko en hérna Guðlaug, hérna að því að Heiða nefndi að Erveifs er búið að fara tvissu sinnum út á Skaga og það kannski hefur vitinn haft svona ákveðið átrúðarafl svo var nú einu sinni off-venue viðburður í fristiklega með Rifi
Þú veist, heldur að þurfi eitthvað svona svo ég sletti aftur landmark eða eitthvað svona flottan stað til þess að vera með svona viðburði eða kannski bara eitthvað sem að við getum búið til? Já, ég held að það eru alveg ótal möguleikar, það náttúrulega þurfa eitthvað neginn, það þarf samt oft fleiri en einn sem að sér það, þú veist, og það þurfa kannski fleiri að kaupa hugmyndina og svona og hérna, en ég meina að það er hægt að skapa áfangastað úr hverju sem er og hvað sem er, sko, ef að fólk trúir á það. Og ég held líka eins og ég meina, og sérstaklega fólk frá útlöndum, það er bara alveg til í að fara eitthvað lengst út á land, sko, eða nú áhugavert, sko. Þannig að það á ekkit endilega þurfa að vera fyrirstaða, sko. Það er eiginlega bara meira töfrandi fyrir marga ef eitthvað er, sko. Þannig að ég held staðsetningin fyrir þann hóp er ekki fyrirstaða, sko. Já, nákvæmlega. Þetta er bara meira að fólk fái kannski áheyrn og hérna og jákvætt feedback og svona pepp frá svona kannski þeim þá sem að eiga viðkomandi rými og þess áttar að maður náttúrulega veður ekkit bara einhver staðar inn, sko, þannig að þetta er bara samfélagið, allt samfélagið þarf að vera með, sko. Já, nákvæmlega, og það er einmitt, nú kannski erum við svona dálítið farin í hring með þetta, sko, að vera svona nógu skapandi og búa til svona hérna og búa til svona jarðveginn, og það er aldrei eitthvað sem við hefur gerst á Erfstöðum. Þorgrim, með það, þú veist að nefna hérna áðan í Instagram bara þegar við vorum að byrja að hvetja listamenn til að koma. En svo ég spyrir þig, Þorgrimur, hérna, hefur það verið erfitt að sannfæra listafólk að koma að vera með viðburð? Nei, alls ekki. Bara alls ekki. Þetta eins og hérna, það sem við vorum í fyrra með Dana, það tók þrjú samtöl á Messenger. Og ég hugsa að það hefur verið sko bara fjórar færslu frá hvorum aðila í hvort sinn. en það er bara, þú veist, það er bara allir lausna með þær þegar það kemur að gera eitthvað saman. Já. Það fara menn bara saman, menn þá að fara elda saman og þá bara fara allir í þennan pakka og menn bara horfa á hvað höfum við í höndunum og hvernig gerum við þetta og hérna. Já. Og finnum bara út úr hlutunum og gera það bara skemmtilegt. Nákvæmlega. Okkar sem erum að búa til að viðburðin eða þannig gjörning af hvað maður vill kalla þetta, þetta er náttúrulega upplifunin okkar er kannski það sem að skiptir 100% að við séum að ánægð með það sem við erum að gera og sem að gera þetta af heilum huga og fallega, en síðan er það náttúrulega sko hín er að koma og njóta. Já, algjörlega. Já, það er náttúrulega, ég held að séu bara samaran, ég held að séu bara já, hvernig ekki að segja samskipti við Norðurlönd. Já. Þú veist, þannig að það er svona samvinnu við Norðurlöndin að þá er eins og með hérna, ráðherranefndin, hún hefur verið tölvert öflug í því að efla samstarf milli þessara Norðurlanda og eins með Norrænafélagið úr því að það er allir búin að gera eitthvað tvisvar hérna, þá er ég einmitt búin að fara oftar en tvisvar á einhverju svona viðburði út í Skandinavíu, bæði á vegum einka aðila og eins í gegnum opinbera aðila og þetta er, að fá svona tækifæri er ofboðslega mikil hvatning og umbun fyrir það sem maður hefur verið að gera. Nákvæmlega, alveg frábært, en tíminn er að fara frá okkur og núna ég ætla að setja halda ykkur og núna ætlum við að fara í svona smá hérna skoðanakönnun hjá þeim sem er að horfa á okkur. Ég ætla að svo komum við aftur og við verðum með svona lokaorð. En ég ætla að byrja allum að taka upp símana sína og fara hérna inn á, allir þeir sem eru með snjallsíma og fara inn á menti.com. Það er menti.com, þið sjáum við þarna efst á skjánum og þarna sjáum við líka kóða sem að má slá inn og kæra pallborð, ég vona að þið sjáum þetta einhvers staðar, ég kann líka bara senda þetta hérna í spjallinu en já, einmitt, hérna kemur kóðinn og hún Solveig er að setja hérna inn leiðbeiningar inn í hérna Solveig, þú kannski setur þetta inn í spjallið hjá pallborðin okkar líka leiðinni. En það er fyrsta spurningin og menningatengd nýsköpun, hvað kemur upp í hugann
mega vera eitt atriði eða fleiri. Og við bara eiginlega skorum alla að rífa upp snjalltækið og alveg bara svara eins og vindurinn. Ég ætla mér að segja að þess að fylgja þetta með og það tekur svona nokkra sekúndur að koma inn. Þannig að kemur skapandi hugsun allavega, sköpun. Eitthvað fleira hérna tínast inn hægt og rólega. Þannig að kemur hérna samtímalist. Samvinna. Það náttúrulega rétt, það svona daldið það sem að, svona kannski líka búið að vera það sem við höfum rætt svona daldið hérnum í kvöld. Samstarf ólíkar aðila og samvinna, það hafði verið að nefna það svona daldið meira hérna. Þannig að það svona greið, já, ég mitt skapandi vinna, skapandi hugsun samvinna. Og kannski daldið líka eins og Heiðar komið að áðan og það eins og hann orðaði svo skemmtilega svona þegar tveiri vitlýsingar hittast og þá hérna verður eitthvað svona gott, kemur eitthvað gott út af því. Lista hátíðir, já, samtímilistin, ég var búin að nefna það, samstarf, það svona sama og samvinna, listamanna tvöl, matarmenning kemur hérna upp, matarhandverk, við höfum kannski ekki mikið talað en það heilmikil sköpun í því að vera hanna einmitt, maður borða líka með augunum, það held ég að það sé mjög mikilvægt sko. Maturinn að koma enda sterkur inn, matarauðurinn, nýr áfangastaður, og nútímalist hérna nefnd skáldaþón, það góð hugmynd stundingur, við skulum gefa svo svona 10 sekúndur viðbótar og vindum okkur yfir í hérna næstu hérna yfir í næstu hérna glæru fjölbreytni kemur hérna inn og það náttúrulega eitthvað sem alveg frábært að benda hérna á er að hlaðast hérna inn, það ennþá að koma hérna alveg fullt. Já, listahátíð Vesturlands, hún búin að skora hérna tölvert. Hönnun í daglegu umhverfi og samruni tveggja greina, markaðsöfn og sköpun, það eina margar hugmyndir sem eru að koma upp. Það alveg stórkostlegt að segja þetta verða til, hérna fyrir framan okkur. En já, en áfram í smýrið. Og við ætlum að fara hérna yfir á næstu glæru og þar spurt hvar liggja helst tækifæri í skapandi greinum á Vesturlandi mega vera eitt eða fleiri atriði og hérna og við gefum þessu hérna nokkra sekúndur fyrir fólk svona til þess að taka því sér hvað er það sem kemur í ljós eða hvar liggja helst tækifæri í skapandi greinum á Vesturlandi að mati ykkar kæru hérna kæru gestir sem eru að horfa hérna á okkur í á hérna á Facebookinni. Það eru komin inn listasafn. Það eru komin inn listasafn maturinn hennar er að skora allatið. Samvinna ólíkara greina náttúra og saga samtímalist kemur hérna upp. Það fleiri hérna hönnun er að koma hérna inn í lista. Listamenn hönnuðir vinna með bændum eða smærri útgerðum að markaðsetningu afurða. Það mjög athyglisvert. Hérna kemur listasafn Vesturlands. Menningarsetur. Menningarseturinn eru góður punktur. Þau eru svona kannski dálítið svona miðstöðin. Skaldareitur. Að tveir vitlýsingar hittist. Það alveg stórkvöldlegt. Þetta verður kannski tveir er svona þematalan hérna í kvöld. Vettvangur skapandi greina, að heimafólk styðji vel við bakið á því sem er verið að gera en erumhverjunni, þetta rosalega góður punktur. Við viljum að þetta bara svona, þetta kannski svona daldið svo í uppeldinu, það þarf þorp til að alveg barn, þú veist að það þarf samfélag til þess að styðja við listina á menninguna. Tónlist, mat, myndlist, ritlist, sagan í dag, samtímasagan, það nú kannski líka daldið góður punktur.
Skulum gefa þessu nokkra sekúndur í viðbót. Tækifæri að vera óhræddur við að taka skrefið. Þetta er alveg stórkostlegt. Menningalæsi, menningateynd nýsköpun, dvöl í dölunum. Þetta eru allt mjög góði punktar. Og þarna getum við svona daltið svona byggt upp svona daltið hérna. Já. Þarna er einmitt dvöl í dölunum. Því ég held að þetta getur líka átt við bara alls staðar en það alveg dásanlegt að dvelja í dölunum. Ég getum bara sagt það. Gera sérkenni hver svæði spæjar hátt undir höfði, draga sérkenni byttu fram með aðstóð skapandi fólks. Og ég alveg bara daldið sammála þessu, það þarf eiginlega bara skapandi fólk í hvert samfélag. En já, við skulum halda fram. Þá þetta svona, þetta síðasta spurningin og það rauninni bara já og nei. Hefur þú tekið þátt í menningatengdir nýsköpun? Og það svona kannski hvernig fólk tólki þetta sko, hvort að það hefur það verið áhorfandi eða hefur það verið beint þáttangandi í gerð verkefnisins. Og við leifum þessu svona aðeins að tínast þarna inn. Þetta rosalega sniðugt þetta mentimeter. Ég mælilega með þessu, þú veist, að sjá svona hvernig þetta raungerir svona fyrir framar augunum manni. Og fólk hérna að svara, það hérna, það einn sem hefur ekki tekið þátt í menningatengdri nýsköpun. Menningatengd nýsköpun, svo má kannski velta fyrir sér, hvað er það? Þú veist, er það nýsköpun að skrifa nýja bók? Það er náttúrulega málið með skapandi greinar að það verið að skapa eitthvað nýtt, en oft er það líka á svona gömlum meiði, eins og við nefndi með bækurnar. Já, við skulum bara gefa þessu svona 10 sekundir viðbót. Já, og þá skulum við bara kalla hérna aftur pallborðið góða sem býður hérna alveg spennt á kantinum. Og aðtöðu svona hvað þegar að segja það, þetta var skemmtilegt. Fyrst þið þetta ekki sniðut svona nýtisk og forrétt. Nú eru allir á mjút, en hérna, en núna þetta er komin, þegar það er gaman þá líður tíminn svo rætt sko, en ég ætla nú að byrja bara á því að fara hringinn. Og leið ykkur að hafa svona lokorð og ég ætla bara að byrja á þér, kannski tökum, nú man ég ekki til hver hringu fórum daginn, en þau fórum áðan sko, en hérna Guðlaug, kannski við byrjum bara þér. Já, takk. Hérna, já sko, mér finnst bara mikilvægt, það kom líka fram á pallborðum daginn þá að tala listir. Það er rauninni að það þarf ekki alltaf, og líka áðan, það þarf ekki alltaf að vera að sækja hérna vatni við lækinn sko. Það er fullt að skapandi fólki á stöðum, það er upplagt að bara skoða, taka smá sko, í samfélaginu svona sjálfskoðin, hver eru við og hvað höfum við, hver er okkar sér staða og hvernig getum við unnið með það og það þarf ekki endilega að sækja alltaf sérfræðinga sunnan, þó sumir hafi farið suður að ná sér ykkur sérfræði þekkingu sko, að þú veist, bara hvað höfum við, við höfum fullt að verma þetta, við þurfum ekki endilega alltaf að sækja hana langt sko, heldur bara að opna augun sko. Já, nokkvælega. Ja, Kolbrún, hefur ég gef boltan út á, yfir á skagan? Já, ég algjörlega sammálin í þessu, maður þarf ekki að sækja vatni yfir lækinn og hérna var fyrir 2 ár síðan held ég að hafa örglu verið óbúslega skemmtileg ráðstefna sem hét einmitt að sækja vatni yfir lækinn. Það sem var fjallað það að líta sér nær og vinna með það sem við höfum í nærumhverfinu og það sem að við getum kannski farið í einmitt samvinna á milli einyrkja og stærri fyrirtækja sem er hérna í okkar nærumhverfi. Mm-hmm. Þannig að ég held að við búum yfir óbúslega mikið að tækifærum sem við þurfum að nýta. Já, samvinna og hérna samstarf, það er svona dálítið niðurlagið. Þorgrímur, ef þú kannski kemur þín lokorð? Já, þetta er bara búið að vera mjög fínn fundur og virkilega áhugaverðir punktar sem hafa komið hann á fram. Og mér langar bara að nefna það að listin og menningin er svo fjölbreytt eins og við erum öll og þeir sem að sjá hérna kannski bakgrunni hjá mér að þetta er allt saman listaverk sem börnin mín hafa gert gegnum tíðina. Nú eru þau öll farin að heiman og þá var þetta það eina sem að yljar mér þegar ég er hérna inn í herbyggja að vinna
það var að geta snúið sér við hérna og velt fyrir sér þessum litlu verkefnum sem þau leistu á hendi fyrir 10-15 árum síðan. Algjörlega. Og Heiðar? Já, ég vil kannski byrja því þessu guðlust að sérfræðingur á sunnan. Ég meina alveg að hafa þetta huga því sem búið vestar að við á Skaganum erum alveg sérfræðingur á sunnan fyrir ykkur. Þannig að þið megi alveg sæk í okkur. En hérna, en sko varðandi eins og með þessa nýsköpun og annað þegar fólk er að byrja. Ég held að fólk er líka aðeins að læra að hugsa hvað er nýsköpun. Er þetta nýsköpun fyrir heiminn? Er þetta nýsköpun fyrir samfélagið mitt? Er þetta eitthvað sem er nýtt í samfélaginu mínu? Og fólk er aðeins að horfa í það þegar það bara að sækja styrkjör. Það er ekkert allir að finna pjóli. Við erum ofta í nýsköpun að vinna með hluti sem eru til nú þegar með okkar hætti. Þannig að ég held að þetta sé svolítið sem fólk bara aðeins að baka eyra þegar það talar nýsköpun. Mér finnst að fólk taldi aftur svo stórum hlut, býta en þetta nú þegar til. Já, ég veit að þetta ekki til á Akranesi og þetta varla til á Íslandi. Þannig að það eru strax komin í nýsköpunar hugsununa. Þannig að ég held að það mér hafa það svolítið baka eyra að þegar fólk er að fara á stað. Og annað bara, ég styð þessa tengingu, tengslanir sem að sigursveitnir er að fara að búa til og ég hann að mér líst mjög vel á það fari í gang þannig að en tækifærin eru svo sannlega til staðar eins og kom í þessu nýsköpun nýtækni forriti þannig sem við varum smjáðan að matarauðurinn, ferðarþjónustan við talan ekki hreyfing og lýðheilsa allt þetta er orðið mjög hipp og kúl í nýsköpunaheiminum í dag og sérstaklega í stórborgum þannig að tækifærin er svo sannlega til staðar, það er bara hlaupa eftir þeim hugsa þennan fræga kassa sem er ekki til Nákvæmlega, og eins og kom hérna í hérna nýtækna forutinu að hafa hugrekið til þess að bara grípa hugmynduna framkvæmuna það er nefnilega svolítið þannig að þegar maður er með hugmyndun of lengi í hausnum þá hérna er svo sárt þegar maður sér einhvern annan framkvæmuna einhvers staðar annars staðar þannig að það kannski svona ágætis lexía en erum við komumst bara ekki lengra í kvöld við ætlum að halda okkur við klukkutímann En hérna ég ætla að setja góðar kveðjur og þakklæti til hérna Sólveigar sem hefur verið hérna með mér á kantinum og verið svona að aðstoða. Og ég ætla að klára þetta með því að lesa hérna upp það sem hún Hlédís skrifar hérna á í kommentin hjá okkur sko. Takk fyrir góða fund og takk fyrir góða fund, frábæra fólk. Í loki langar mig að minnast á hversu dýrmætt það er fyrir samfélag og fá fólk heim eins og Heiðar og Söru aftur heim. Koma heim með öðruvísi menntunabækinu og geta unni við það. Frábæra fyrirmyndir sem sína þetta er hægt, að það er hægt að draga fleiri að. Já, ég endum þetta með því að mæra þig Heiðar og Söru, sko, þannig að það er kannski ekkert málið. En við viljum þetta mitt, við viljum fá fólk heim til þess að geta að vera þetta sjálft á þetta. Þannig að... Kannski fram að það er sem kona mín og ammali í dag. Hei, já, til hamingju Sara, bara... og þú ert hér. Hjálpirum mig. Herðu, sendu Söru góða kveður og ég bara þakka ykkur kæra pallbor fyrir að taka þátt í þessu hérna með okkur í kvöld og svo minni ég bara á næsta pallborð en þá voru það menningararfurinn sem er á miðvikudaginn, nei sérst fimmtudaginn kemur og hérna ég bara skora alla fylgjast með því líka. Það verður alveg álíka líflegur umræður þar en eru takk fyrir kvöld og við sjáum síðar. Thank you.